Le tama e ua ou maua ai. O le aso fou lenei, o lau mea alofa lea, ia e tausi ia lelei. Na o oe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Na o oe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Ia aunoa ma mea sese, ua lagona loʻu vaivai, a ʻo loʻu Faaola ʻoe, e te lagolago mai. Na ʻo ʻoe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Na ʻo ʻoe e lelei ai, lenei aso ua aumai. O mea e tutupu ai, mea lelei e fiafia ai. Atoa foʻi ma mea tiga, e faatau galue ai. Pule ʻoe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Pule ʻoe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Pe fetaui ma mailei, aua ou te faavaivai. O ʻoe e faafelavei, o ʻoe ou te sao ai. Na ʻo ʻoe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Na ʻo ʻoe e lelei ai, lenei aso ua aumai. Tumau lava ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga ona o lenei aso matagofie ua e aumai. Nei foi vaega o le taeao ua matou maua i lou alofa ma lou agalelei. Pulu naunau o matou loto ma o matou agaga e faamanu ma faaneenee e malagaina lou manumalo, faasilisiliina lou viiga lo matou Atua. Sa matou i ai i le po, sa tanumia i matou le alii e le pōuliuli, a lenei ua matou alafaʻi le matautia ma le mana o Haleluia faiva avega o lau afio. Pese ai o matou agaga i le olioli e faamanu ia te oe le leoleo mamoe lelei Ieova. Sa e leoleo ma e taitaiina i matou. Sa e auina mai le Alii e le au mai le lagi so o se vaega o leoleoga o le po. Sa i ai faatasi ma i matou. E le gata i lea o le mana o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso sa sausau mai i mea uma sa matou i ai i le Alii a o matou momoe. Lea e matou te faafetai ai ma le loto vivii ma le loto faamanu ia te oe. Matou tatalo le Alii e i ai Samoa lou atunuu le Alii e tapena foi le Alii e. Haleluia, o le aso e faatasitasi ai lea falesa ma lea tovine ma lea malumalu. Uiga o le alagaina o lou manumalo, tatalo i lau afio lo matou Atua. I ai le agalelei o lau afio i luga o lou atunuu. Sausau atu le mana o lou toto ia Samoa atoa mai Sasae i Sisifo ma Tu ma Toga. Lilofia i matou i au faamanuiaga. Le manumalo, sisi pea e lau fanau lo matou Atua. Matou tatalo i ai i au faamanuiaga. Ia matou valaau foi le Alii e mo konifelenisi eseese le Alii o amatalia foi le Alii i lenei aso sa. Alofa atu le Alii i le tino o oe Keriso. Fai ona faatinoina nei polokalame uma lava le Alii e Ekalesia eseese o fai ona tauaofio mai i Samoa nei. Aua latou fonotaga, le matou tatalo usufono sili le agaga o lau afio. E manatua le Alii e le sauina o le pelu faaleagaga le Alii e totonu o Samoa lo matou Atua. I ai au faamanuiaga, i ai lou agalelei, i ai le pai a lau afio, iu atu mea uma i lou viiga. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Praise God. Hallelujah. Le matou vale. Areto ma le uaina lenei taeao. Faamalosi mai le agaga o lau afio. Malolosi ai lau fanau ma fiafia ai ou tagata. Iu atu mea uma i lou viiga. Faamagalo lau auauna e tautala atu o le tagata agasala. Faamagalo lou aiga, faamagalo lou atunuu. Foi le viiga ia te oe lo matou Atua e ala iā Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene ma amene. Praise God. Ia viia le Atua i lenei taeao. Faamanuina le suafa o lo tatou Matai. Faatalofa i si o tatou aiga. Hallelujah. Ua agai mai luga o upega tafailagi. Ia le Alii, talofa atu foi so o se fale ualesi, ia o mafai ona maua lenei taeao matagofie, ui ona tapena. Haleluia, i ai faamanuiaga. Viia le Alii, i ai le agalelei o le Atua. Praise God. I ai faamanuiaga a le Atua i Haleluia, i sauniga foi o lenei taeao. Ia agalelei le Alii. Ia tatou i ai lenei taeao matagofie, matagofie le tau. Praise God. Haleluia, o i ai le agalelei o le Atua i so o se tafa o Samoa. Malo le tatalo mo si o tatou atunuu. I ai faamanuiaga a le Atua, i ai le paia a le Atua. Haleluia. E i ai foi ia vaega o le vasa e sousou, ae a, se le manaia o se atunuu tatalo. Se le manaia o se aiga tatalo. Ese le manaia o se galuega tatalo, se ekalesia tatalo. Viia le Alii, aisea? E tatou te tapa le tautai matapalapala ina ia i ai i luga o le folauga. Faatonutonu folau mea uma tatou te i ai. Haleluia, tatou te malosi foi la le viiga i le Atua ma faamanu lona suafa paia. Ona o mea silisili, mea tetele, mea tatou te le iloa, ia ua ia saunia mo i tatou e foi ai le viiga ia te ia e le aunoa. Ia, o le feau a le Atua i lenei taeao. Haleluia, maua mai le tusi a Iosua i lona mataupu e 5. A o lona fuaiupu e 13 e faagata mai le fuaiupu e 15 o toe fuaiupu ia o le mataupu e 5 o le tusi a Iosua. Viia le Alii, praise God. Ua fuaiupu 13, mataupu e 5, fuaiupu 13 e oo i le fuaiupu 15. Haleluia, ua latalata ane Iosua i Ieriko. Ua vaavaai atu o ia, ua iloa atu faauta, ua tu faafesagai mai ia le tagata o i lona lima le pelu ua sei. Ona alu atu ai lea o Iosua ia te ia, ua faapea atu ia te ia, Pe tatou te au ma i matou, pe e te au ese. Ona tali mai ai lea o ia, E leai, a o a'u o le ave'au a le Alii na ou sau ai nei. Ona faapaū fao ai lea o Iosua i le eleele ma ifo atu, ua faapea atu ia te ia, Le Alii e, se a se mea e te fetalai maia i lau auauna? Ona fetalai mai ai lea o le ave'au a le Alii iā Iosua, Ia e toese lou seevae i lou vae, auā ua sa lava le mea e te tu ai na. Ona faapea lea o Iosua ona fai, Viia le Alii. Faaaoga uma mai ia o le ave'au a le Atua e tau ona tatou i ai faatasi ma le agelu tau a le Atua i taimi uma. Tau ona tatou feoai ma le agelu a le Atua i taimi uma. Tau ona tapa tulia i tata i le uiga o le Agaga Paia afio mai, fesoasoani mai. Faatumulia si o tatou atunuu i lenei vaitau, ua vaai foi i luga o le auala, ola le pisi o le auala o Faleoloa. Faitala a matou atu anapo ma faifeau sa matou atu i tai i le faleaiga. Matou vaai, a ka le tumu. Ua oo lava i le po le Aso Toonai sole, o le tumu o le a o le auala foi i aso i aso o le vaiaso ua faatumulia. Ia, o le fesili na e fesiligia ai o le tulaga faapea. O le taimi a tatou te iloa i ai mea ua i ai foi nisi o fuafuaga, haleluia, i totonu o Samoa, ia ua faapea ona vaaia le taulaga o Apia i le vevesi, o le uiga o le tala, o le pisi o taavale, o le auala, haleluia, ia ua ese foi le, haleluia, ia le agai o taavale. Tasi la le mea na talatalanoa ai, talatalanoa i usugafono. Ia o lea ua amata nei, faatalofa atu foi i le koniferenisi a o le Metotisi, talofa, talofa le susuga i le Peresetene, e le gata foi lea o sea le au, haleluia, toeaina po o tama tausi Matagaluega. Ia, viia le Alii, auauna a le Atua, ua mavae atu foi ia le vaiaso o le auso fealofani. Malo le galue, malo le taupati, malo le fitaituga i le galuega a le Atua. Ua lagona le, lagona le olioli, lagona le faagaeetia o le loto. Aleluia, vaai atu foi i nisi o auauna a le Atua, le Pentekosi Peteli, talofa, talofa. Malo le faatoatoa, malo foi le folau. Viia le Alii. Malo i le susuga i le Peresetene foi, ia po o le Taitai o lea foi itu o le tino o Keriso. O mea lava e tasi, po o le polokalame e tasi o lo o tatou galulue ai, po o lo o galulue ai i lea taimi ma lea taimi, o le galueaiina o le tino o Keriso ma le galueaiina o le feau o le Malo o le Atua, o le talalelei faaauau a le Atua i tupulaga e pei ona o tatou i ai. Fai mai e faasooina le talalelei i lea tupulaga ma lea tupulaga. O lona uiga o le tatou lea polokalame i lea taimi o tupulaga o lo o agai ifo, o lo o agai atu ai le feau. Ia, e le gata foi lea o le worship center, malo i lau susuga i le Taitai, viia le Alii, e le gata foi lea o faifeau ma ona vaega eseese Sui Taitai, o a lava au ofisa i totonu o lea tino o Keriso ma lea vaega, haleluia, o le saofaiga a faifeau, ia ma le tino loaloa o Keriso o le Haleluia! O le Ekalesia lea. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le Ekalesia lea a Keriso. o le Ekalesia, e leai se pona, e leai se ila, e leai se maanuminumi. Viia le Atua. Ia, faatalofa atu foi le VOC. Aleluia. Ia, ona o le galueaiina foi ma le agai mai o le o le susuga i le Peresetene, ia e le gata foi lea o taitai o, haleluia, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Ia le anoanoai o le au usufono. Faafetai i le Atua. Haleluia, sa tatalo foi i le Atua ina ia faaavanoa auala matagofie e taunuu ai usugafono. Leaga o se olioliga lea ia te i tatou i lea taimi ma lea taimi. A o tatou papaaao i totonu o si o tatou atunuu, e nonofo i lea tafa ma lea itu ma lea aea, ua agai mai, ua agai mai, ua agai mai. Tu sa masani ai le nuu o Ierusalema ma le nuu o Iutaia. A oo i le taimi o latou tausamiga, haleluia, e masani ona fai o faleapitaga, Pentekoso, o le Paseka. E taumafai lava le nuu ia potopoto ina ia avatu faatasi le viiga i le Atua. E ese foi le manaia o lau viiga faia i lou fale, ae matautia le tutū faatasi o le aiga o le Atua. Haleluia. Tu faatasi foi o le tino, e ese foi le falesa ia. E ese foi le omai faatasi. Ua ua taufai feofoofoai lea uso i lea uso, le Niu Sila, le Ausetalia, le Amerika, le Hawaii, le Tutuila, Amerika Samoa, fea le tafa, wherever around the world e agai mai ai lea usugafono ma lea usugafono. O se olioliga faatino ina ua moni a faauta o se mea e matua lelei ma le matagofie lava. O uso ae nonofo faatasi. Viia le Alii. Praise God. E faapena foi Ekalesia eseese o lo o tapena mai. A o lenei vaitau tausaga, lenei masina, haleluia, le masina nei o Iulai, o se masina o faamanuiaga lenei masina. O le afa mulimuli lea o le tausaga ua amata ia Iulai. Ae viia le Atua, e faafetaia lo tatou Tapaau o i le lagi ona o fuafuaga ana auauna taitai, haleluia, ua o faatasi ma le agalelei faasoa o le tatou Tapaau o i le lagi. Foi la i le Atua le viiga, pale le Atua i le viiga, laei le Atua i le viiga. Haleluia! Ona o ana faamanuiaga i Samoa, vaai le fetuleni mai. Manatua le tala a Iesu. Haleluia, le tusi a Luka i lona mataupu e 5. Na e vaai ina ua agai mai Iesu. Haleluia, e fia fai lana lauga i le taeao le mea ua fetuleni mai le motu o tagata e toatele. Ua agai mai, ua taupati mai. Haleluia, ia loto o tagata. Haleluia! E fia faalogologo i afioga a le Atua. E leai se isi mea na ala ai na totogi le pasese taugata 3,000, 4,000, o nisi e tai 5,000 ua tai ono e oo lava i le 10,000 pe afai. Haleluia! O le tamā ma le tinā ma le fanau. Haleluia! O lea omai uma. Praise God! Ona e oo foi le fanau e i ai foi o latou tiute. E i ai taimi e i ai autalavou e faafiafia faatasi, o le aumai uma, e le laitiiti se tala o le tupe. Ae a? Viia le Alii. E matautia o le Atua, faatupuina, faamaite le Agaga Paia, mea lelei le soifua ma le ola, o lea e momoli ai le agaga faafetai i lenei taeao. Momoli ai le faamalo i Ekalesia eseese, lau mafai foi ona ou mauaina le toatele o nisi o Ekalesia o lo o agai mai i totonu o Samoa, ua fai lava Samoa nei. Haleluia! Ma mea olioli ma mea fiafia ma faatumutumuga. Haleluia! Tepa ma sisi le faitotoa ma le faamalama o le tagata ma tilotilo mai le taimi e faataunuu ai. Viia le Alii. Ese le matagofie o le Atua. Ese le matagofie o mea uma. Praise God. Viia le Alii. Lea ua taunuu Iosua i le aai o Kilikala, ua kolosi e Iosua le vaitafe o Ioritana. O lo o amo mai le ato laau ma vavega o le Atua ua tutupu i le vaaiga a tagata, o le toe vaaiga lea a tagata. Haleluia, o lo o i le eleele o le nuu paia po o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. O le toe faamatalaga atu lea o le kolosi mai o le nuu lea ua oo lava i le aai na tapena mai e le Atua mai, o mai e o i le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Ia o tatou faautauta, ia outou faautauta, ia Haleluia, i mea uma lava. Ia lelei la outou faalogo, auā e pei o le mea lea e ai ai ni tagata tulou, e taumafa ai ni tagata o le Atua ona fofoga. O le mea ai a latou ia mo le tino e ai le, le fofoga i le gutu. A o lau faalogo e lagona ai totonu o tatou loto, e maoona ai o tatou loto ma o tatou agaga, ona o lau ai faaleagaga le lelei o lau faalogo. Le faapea ane ai Mose i le tusi a Teuteronome 28, Afai tou te matuā faalogo i le siufofoga o Ieova, afai tou te matuā faalogo, aua ne i faalogo ma le na ua lelei, ua lelei, ia goto ifo, ia lagona i le loto. Haleluia, gaioiga ma mea uma lava ia alu e faatino. A o i ai Iesu ma lona ausoo. Haleluia, le toe taimi e faapea le tala a Luka e 24, 45 e oo i luga i le faaiuga o le tusi lea. Fai mai ua tatala ai e Iesu loto o le ausoo. Ina ia o latou iloa mea uma na talanoa atu ai Iesu ae le i oo i lona maliu, haleluia, ma lona toe tu manumalo, ua lagona e le ausoo mea uma. Fai mai ua tatala Iesu loto o le ausoo, ina ia o latou lagona mea uma. Haleluia. Ua oo mai. Fai mai lea o Iesu i le fuaiupu e 49, Ae o mai e faatali i nei se i faaofu outou, se i maua e outou le mea ua folafolaina e lou Tama. O le Agaga Paia. O le Agaga Paia. O le faamoemoega lea o mea uma ia maua i tatou. Le Agaga Paia. Haleluia. Ina ia taitaiina ai lau folauga, taitaiina ai lau faigamalaga, taitaiina ai mea uma i lou soifua ma lou ola auauna i le Atua. Tatou te vaavaai. Sa tatou vaai faale-atoa. Tatou perofeta faale-atoa, tala a Korinito. A i ai le aso e avea ai le mea faale-atoa e fai ma mea atoa, o le ata o le Agaga Paia pe afai tatou te talia mo tatou fusifusi tau feasogi ma le Agaga Paia i taimi uma o lou soifua ma lou ola, i lea taimi ma lea taimi, le areto ma le uaina i lenei taeao. Lea ua oo mai le savaliga a le nuu, savali mai ai Iosua ma le nuu. Ua tatala le Ioritana e tusa o le afioga a le Atua. Lele ua savali mai Iosua le auauna, le sui o Mose. Savali mai i le taitaiga a le Agaga Paia, ua le toe vaai se ao, ua le toe vaai le ao faaliutu e muamua, ua le toe vaai lava i se gaioiga faapea, a ua savali i le faatonutonu folau ma le faamaite mai o le Agaga Paia. Haleluia! E o mai ia ma le nuu e faalogologo i ai o le a le taitaiga e agai atu ai, a o lo o faatali mai ia le Atua i so o se taimi. O lo o silasila mai le Atua i so o se taimi i gaioiga a le atalii o le Atua. E faapena foi au gaioiga, gaioiga e pei ona i ai. A, Haleluia, e pei ona ou talatalanoa a e o gaioiga uma tatou te vaavaai i le autū o lau faigamalaga galue. To se mea foi e le i faapea foi e le i faigamalaga lenei ekalesia a e fai foi matou fonotaga. O le tala lea e fai i le ekalesia. A e alu e te fonotaga ma e alu le polokalame, ia e iloa le taua na totogi ai lou pasese. E le laitiiti ni tupe na faatau ai lau alu e te faalogologo i lea vaega o le ekalesia ma le itulagi la potopoto i ai po o Tutuila, po o Upolu, po o Amerika, po o Hawaii, po o Ausetalia, po o Niu Sila, ia e silafia ma ou iloa le taua o lau malaga. Manaia foi se tala na Iosua na fai i toeaiina, oe tapenapena le nuu, tapena ni outou oso. Amene. E le gata ina e sau ma le oso mai Savaii e aumai i nei Upolu, e te alu foi ma le oso i Upolu e ave i Savaii. Ua foi o le tala matagofie le te sau ma oe mai Savaii, e sau foi ma le tala matagofie e avatu i Upolu nei e ave i le motu i Salafai, aemaise le feoaiga, haleluia, i le lea tafa ma le itu o le kelope. O ma ave ni outou oso. Viia le Alii. O le tapena lelei o tatou loto e faalogologo ma talia le fetalai mai o le Agaga Paia i lea fonotaga ma lea fonotaga ma lea fonotaga. E ua taunuu le nuu. Taunuu le nuu. Ua faatu e le tamaloa o Iosua, haleluia, le fatafaitaulaga e tapuai ai le nuu ma mea uma lava e pei o le peritomega, le Paseka, o a mea uma ua tapena e le tagata o Iosua. Le malaga na sau faaleatoa. Haleluia. A lea ua taunuu mai, viia le Alii, ua i ai le atoatoa o le Atua, aua ana le taunuu i Kanana, ana le taunuu i le eleele lea. E le aveesea lo latou luma e pei ona fai mai ai o le fuaiupu e 9 o le tusi lea e 5 a le tusi a Iosua. Ua taunuu i Kilikala, o Kilikala ua aveeseina lo outou luma, le luma o Aikupito ia te outou. Ua ana fai e le taunuu ia ua talie Aikupito, aua e pei o Aikupito o le lalolagi tele lea. E faapena le tatou omai i le faaolataga, a le aveesea ma kilia ese, haleluia, mea sese ma mea uma e pei ona faatonu mai o le faigamalaga. E fai ma mea matuitui ia te outou. E fai ma matasele. E fai ma mea leaga ia te outou ia mea. Pe afai tou te le tuli esea agaga faasalavei i totonu o le nuu. Ia o le i totonu ia te i tatou i le tatou savaliga. Tatou agai mai lea fonotaga, o a mea uma tatou te fuafuaina e faapolokalame ma fai, afai e le alu ese mea leaga, e le alu ese le loto vale, e le alu ese le loto leaga, e le alu ese le loto faasausili i totonu ia te au, i totonu ia te oe, o se fonotaga le manuia a o se fonotaga le talafeagai. Haleluia. O se fonotaga o le a le maua, o le a le maua le atoatoa. Haleluia. Praise God. Pe afai e tatou te taofia pea se mea faaletonu. Le ua taunuu le nuu. Vaai le auauna a le Atua i le nuu na fai mai e tafe ai le suasusu ma le meli. La lea ua uma na maua e latou isi nuu e tolu i le itu atu i sasae o le Ioritana. La lea ua taatia ai Reupena. La lea ua nonofo ai Kato. La lea ua nonofo ai le nuu o Manase, le isi vaega o Manase. Ua nonofo ai ia tagata vaivai, e le gata foi lea o tinā ma latou fanau, a ua omai le nuu se i tau le taua mo latou uso, ona toe foi le a ua maua e i latou. Haleluia. E pei a ua maua atoa e le nuu le nuu e tafe i le suasusu ma le meli, ina ua fasi, ua manumalo i ia nuu e tolu. Haleluia. Manumalo a o i ai i le lima o le auauna a le i tua e le i oti atu Mose, o le taualuga lea o le galuega a Mose. O lo o taatia mai ma o lo o matamata tetele le aai o Reupena, le aai a Kato ma le, le isi pito o Manase, le isi vaega o Manase, lea i totonu o le itu i sasae. O le galuega sa fitaituga i ai le auauna a le Atua o Mose. Viia le Alii. Ua tuua e Mose le, le, le mafutaga. Ua faatasi atu Mose i lona Atua. Ae a? E ataata tetele e galuega na faia e le auauna a le Atua. Haleluia. Ua oo lava Mose. E ui ina ua le kolosia e Mose, fai mai le Atua e te le oo i le nuu le la. E te le oo i le itu le la, gata oe i nei. E fai lava le mea e finagalo i ai le Atua. Ae ou te aumaia oe i le tatou mafutaga. Haleluia. Ua latalata ane Iosua i Ieriko. Ua vaavaai atu o ia, ua iloa atu faauta, ua tu faafeagai mai ia le tagata o lo o i lona lima le pelu ua sei, ona alu atu lea o Iosua ia te ia, ua faapea atu, pe tatou te au mai matou pe te au ese. Aleluia. O lea ua tatou taunuu i le aai ma Samoa le atunuu, viia le Alii, o se faamalosiau foi, haleluia, mo i tatou i lenei taeao, le areto ma le uaina mo e le gata ina omai le mea mamao ua faataunuu e le Atua polokalame uma. Ua faia lava e le Atua le mea e finagalo i ai le Atua. Hallelujah. Praise God. A lea ua tu Iosua, e le, o le, o le ata o le taitai, e le o aveesea ona lagona faataitai. E le o aveesea ona lagona se i vaai i le isi gaioiga le i luma atu. Se i vaai i manuia. Haleluia. Lea na fai mai le Atua. Haleluia. Ia, ia, aua ne i tupu le tulaga e masani na tupu iā Mose o le laga mai o le nuu. Ma maa ma latou, o le latou le mautonu. Ae a? Pei o le ata o le taitaiga i tatou e le Agaga Paia. E ao ona tatou mataala. E ao ona tatou tulai mai o i tatou o taitai. Lele ua savali atu Iosua. Hallelujah, praise God. Ae le i ai se polokalame pe gaioi se isi o le nuu a lele o le faapea le mafaufau o le taitai mataala. Hallelujah. E na te vaavaai i mea e faasavali ai le galuega a le Atua. Na te vaavaai i mea uma lava. E le gata i lea o le tamā o le aiga. E le faapea o talanoa nei taitai, ae talanoa ia te oe le tamā o le aiga. E talanoa ia te oe le taitai o le ekalesia. Haleluia, fea foi galuega o lo o e galue ai, la e fai oe ma taitai. E te tilotilo i lau matafaioi, haleluia, ma ou tulaga, ma ou nafa, ua totofi ai oe e le Malo, totofi ai oe i kamupani ma pisinisi, ae le gata i lea o le Ekalesia. Savali tamalo o Iosua. Se i vaai le aai lea o Ieriko o le faitotoa lea. O le faitotoa lea o tagata i Kanana. A le malepe Ieriko, e leai se isi na te laasia nisi vaega o le nuu. E ui ina ua taunuu le nuu i totonu o Kilikala, haleluia, ma kepi i le nuu, pau lava le mea la e tupu e ua fefefe atoa tagata. E se le manaia o le tatou uo ma le Atua a. Na fefefe aisea? O le aao o le Atua, o le aao faaloaloa, o le aao taitai, o le aao malosi o le Atua e ala i lona mana i luga o lana fanau, le paia lea o le Atua e te folau ai, ou te savali ai, e te soifua ai, ou te ola ai. A o tatou i ai i la tatou savaliga i lea taimi ma lea taimi. Haleluia! Ia e pei ona faailoa ia te i tatou e le tusi a Mataio lona mataupu e 18 a lona fuaiupu e 10. Haleluia! E i ai tofu lava le tagata ma lana agelu. Ah. Ia le le faalatalata mai le agelu a Iosua, agelu taitai le iloa po o Michael po o Mikaele la. Ua tei le fa ua faalogo le i o le pelu. Lele ua tu Iosua, vaai le tagata. Tole Faaeea faapena lau pelu. Se'i a faapena. Vaai atu o le tagata uiga ese, tu ma le pelu. Pe ua tilotilo Iosua afai la o le faiga lea o le tetele o tagata o le eleele lea. Pe ua taute'i Iosua, e te au, e te au mai matou, po o oe ese se mea e te sau ai. Lou aiga, o le manaoga lea. Viia le Alii. Taunuu loa i Kilikala le nuu, o le amataga fou i le soifuaga o tagata uma na agai mai le ala ma kolosi le Ioritana, o tagata ua kolosiina le papatisoga a le Agaga Paia. Tu i le malosi, tu tapena i taimi uma, tu ma le iloa, tu ma le vaavaai atu ma le silafia lelei o mea uma. Aisea? Ua tafe mai le faauuga a le Agaga Paia e tapena ai le taua, tapena ai mea uma se i faalogo i le taitai la e agai atu po o le a. Haleluia! Le ua sau le taitai. Fai mai le tala a le tagata, o au o le aveau a le Atua. Haleluia, e leai, a o au o le aveau a le Alii na ou sau ai nei, ona faapaū fao lea. Te iloa outou tatou te iloa o le ata lea o le tatou tutū, o le tatou tapenaga, tuu atu i le Atua mea uma e ala i le tatalo, ave le viiga i le Atua, faamanu i le Atua, a o tatou tapena atu mo lenei Sapati. O a fuafuaga, o a polokalame uma o le a agai mai, Haleluia, tatou te tutū ma tui le mulipapaga e ala i la tatou tatalo ma valaau iā Tama e fesoasoani. Lona agaga e faalautele ma taitai atu i tatou po o fea le vaega lea o le a tatou sopoia. Viia le Alii. E lelei le Atua. Fai mai tala a le, o lo o i ai le Atua i le ala. O lo o i ai le Atua faatasi ma i tatou. Ua tatou i le taimi o le Agaga Paia, tatou te le o toe i le taimi lea o Kilikala. A lea ua tatou i ai i le amataga fou o le ata o le taitaiga a le Agaga Paia i lou loto, o le tui o le mulipapaga, haleluia, o le mafuta i le tatalo ma le anapogi e tapena ai fuafuaga lelei mo le vaiaso fou. Lea ua tatou i ai i le amataga o le vaiaso, haleluia, lea ua tatou tutū ma vaavaai atu i le Atua leaga o Ieriko lea e faasaga mai. O le O le ata o le agaga faasalavei, o lo o le moe, e le nofo, ae a? Sue, sue ni tagata na te faaaupegaina latou te au. A lo manaomia ia e tu i le malosi. Fai mai le tagata o le Atua, le auauna a le Atua, le aveau a le Atua, o au o le aveau a le Atua, lou aiga, so o se taimi lava E mano ni mano agelu e au ma le fanau a le Atua, o le tala na a le tusi a Salamo. Haleluia. E au ma i tatou. ma le mana o le toto o le tama'i mamoe o Iesu Keriso ua fofola ai le ala e savavali i lana fana, a o lo o i ai le faailoga ua taina ai o tatou fale faaleagaga, o lo o i ai faaleagaga le toto o le mamoe e le pona o Iesu Keriso. O le faailoga lena lea e te alu ma oe. O lou talia o Keriso. O le ata na o lou tutū-ia o le faailoga mai le lagi i totonu ia te oe i lou fale faaleagaga. A vaai la le agaga leaga e tetemu. E tetemu Satani ma ana au, a o tatou savavali i lenei taeao. Haleluia. Ua punou i lalo o le ata, haleluia, e moomia le loto maulalo ma faalogo o le a se mea e finagalo ai le Atua ia te oe, e finagalo ai ia te au. Ua faapaū fao, ua ifo le tagata o Iosua i le tagata. Haleluia. Ona faapaū fao ai lea o Iosua i le ele ma ifo atu o faapea atu le Alii e, se a se mea e te fetalaia mai lau auauna? In other words, o le a se mea tatau ona fai, what I'm going to do? O le a se mea ou te fai? Fai mai, talai ou se vae so o se taimi ta te agai ai ao ona faapaiaina oe. E ao ona faapaiaina au leaga o le upu lea a le Atua, paia outou leaga e paia Ieova o au lo outou Atua. E le na o tatou o, haleluia, i le lotu, ae ao ona faapaiaina i tatou. Tatou te savavali ai i le mamalu o le Atua, aua tatou te savavali i le faalagilagi mai ia tagata. Le susuga i le faifeau, le susuga i le kausi matagaluega, le susuga i le failauga. Haleluia. Ioe. E le taua ia mea, ae taua le faaaupegaina o i tatou, faalavalava ma faaofu i tatou i ofutau atoatoa, tatou te tau ai le taua. Haleluia, o le manumalo o le Atua, a o tatou i ai lenei tatou savaliga i lenei foi aso sa. Amataga o mea uma e tatau ona saili i le Atua i le tatalo. Haleluia, se i siaki po o le a le mea la le ua savali atu, la le ua agai atu le taitai. Haleluia, savali ana o ia e le o o ma ni tagata. Ae a la le ua feiloai, ua afio mai le tagata o le Atua e faafeiloai ina ia maua se toafimalie o le tagata. Faapena i tatou nei aso sa. Tatou tapena valaau atu i le Agaga Paia o le Atua e taitaiina i tatou e ala le tatou faatoga, tatalo, tatalo, anapogi ma tatalo, anapogi ma tatalo. Haleluia, praise God, ina ia maua se malosi fou, ia maua se isi faaopoopoga o lou soifua ma lou ola, aemaise, haleluia, le agai mai o le upu a le Atua e faamalosi ia te i tatou i lea taimi ma lea taimi. Maua le malosi e Iosua. Ua maua le malosi e Iosua, tatala ou seevae. Faapena le feau ia te i tatou i le taeao lenei. A o tapena lenei vaiaso, ua tatou i le aso lea ua tatou tapena atu e fai viiga ma fai taulaga. E ao ona vivii ma le ola faapaiaina, e ao ona vivii ma le ola matau, e ao ona tatou vivii ma le ola anaana. Haleluia! E silisili ese Ieova o au. Tatau na ia te i tatou le Agaga Paia ina ia atoatoa mea uma tatou te faia e pei o le tala a le tusi a Korinito. Haleluia! I ai le aso e avea ai le mea faaleatoa, na savavali mai le nuu faaleatoa, na savavali mai le nuu taupiipii, na savavali mai le nuu na tauasaasa, na savavali mai le nuu e ese le mea i ai o latou mafaufau, a lea ua faataunuu i le nuu o le folafolaga. E lelei le Atua e faavavau lona alofa. Ua aai le nuu i le Paseka. E le i toe aia e le nuu se mana ai. A ua aai fua o le eleele, i manu o le laueleele, i mea o i totonu o le eleele, e moni lava. o le nuu e tafe ai le suā susu ma le meli. O faamanuiaga ia a le Atua i le soifua ma o tatou ola, ina ua faalautele le Atua, haleluia, lou tagata ma lou tagata ma o tatou tagata. Tatou te vaavaai atu ai ia te ia ma le alofa tunoa o lo tatou Atua e ala iā Iesu Keriso. E i ai le aso e fai avea ai le mea faaleatoa ma mea atoa. Haleluia lea ua savavali le nuu ma le olioli. Sa savavali mai le muimui, sa savavali mai le faifai upu, sa savavali mai le faifai tala, sa savavali mai le fia faitaua iā Mose, sa savavali mai ma le lē manatunatu i se ola na o le oti a le mea la savavali mai ma latou. Ae a ua taunuu i le eleele e tafe ai le suā susu ma le meli, e a e le o le eleele lea o le atoatoaga. Tatou i ai nei i le faaolataga a le Atua. O le auina mai o le Agaga Paia, ina ia tapena lou soifua ma lou olaga o se mea atoa. Aua ne i tatou toe vaai faale-atoa, ae tatou vaai i le manino, tatou vaai i le lelei, tatou vaai i le kilia o mea uma, faapaiaina, faamamaluina i tatou e le Atua i taimi uma. A o le galuega ai fai le faapaia, o le galuega a oe, fai mai, ia faapaia outou. Fai sau galuega ia te oe. Make a move in your life and our lives. A o tatou, ia fai se faiga i o tatou olaga. Ina ia mafai ona o tatou aai ma feinu i faamanuiaga a le Atua. Avea oe ma mea atoa, ae le o le mea faale-atoa. Taimi o tatou i le tino o le mea faale-atoa, e le o i ai se atoatoa. Leaga lea tatou te ola i le Tulafono, e ola i le tino. Ae ina ua malamalama taitai mai tatou i le Agaga Paia, ua tatou vaai atu, ua tatou maua le agaga o le loto maualalo. Tatou maua le agaga, haleluia, o le faatupuina o le filemu. Tatou maua mai fua o le Agaga Paia. O faamanuiaga ia la e manao le alofa, filemu, oli, oli, o mea ia e tausinio i ai le fanau a le Atua e ala i le taitaiga o le Agaga Paia. Faatupu le matagofie, faatupu le fealofani. Haleluia, galulue faatasi ina ua i ai le manuia. Lea ua tulai le autau, talai o latou, talai seevae o, Mose, o Iosua. Haleluia, e pei foi ona faatonu iā Mose, aisea e palapalā le mea na agai mai ai, ua oo mai nuu faapena i tatou. Tatala ese, ave ese ia te i tatou. Haleluia, seevae tatou see mai ai le tino. Ae a? Faaauau i le agaga. Sulu ou seevae o le manumalo. Sulu ou seevae, haleluia, o le talalelei. Faaseevaeina i tatou i seevae o le talalelei. Ina ia o tatou savavali le manumalo, manumalo, manumalo e le uma. Ae maualuga ai le viiga o le Atua e ala iā Iesu Keriso. O nei mea uma o le manumalo ua tuuina mai ia te i tatou i la tatou faalogo i le upu a le Atua ma le leo fetalai mai o le Atua e pei o le pei o le taitaiau na feiloai ma Iosu. Faapena le tatou faalogo i le manumalo o le Agaga Paia. Tatou te manumalo ai e le aunoa i taimi uma. Faamanuia mai le Atua ia te oe i lenei taeao, le taeao o le areto ma le uaina. Haleluia, e te taumafa ai ou te ai ai faaleagaga. Ta te malolosi ai. Haleluia, o ta savavali le taitaiga a le Agaga Paia. Haleluia. Ona ta savavali ai ia lea i le manumalo o le Atua. Iloa faapalepale, iloa le mea tau o le ava, iloa le mea tau o le loto aiga, loto nuu, o fua o le Agaga Paia e tafe mai ia te i tatou ina ia soifua ma o tatou ola ai. Faamanuia mai le Atua i lenei taeao. Tamā, faamanuia lou aiga i luga o upega tafailagi. Se feau ua tatala lenei taeao Matou tatalo e leai se malosi, a o le Agaga Paia. Pei ona matou faapea atu lenei taeao, tatou te au ea pe te au ese, o tala ia a Iesu. A matou talitonu le Alii o le taimi ua afio mai le Agaga Paia. Haleluia, na te faataunuuina mea uma ma mea silisili ma le matagofie, maualuga ai lou viiga Tama tatou ma oe ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Manuia le Sapat.